Shiga hpe hkam dat la nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. 2022 ning December shata praw 2 shana shiga ni hpe, ngai shi Christina na hti shana dang madun sa wa na re. N-gan mare gaw December shata praw 1 ya shana hkying 10 aten daram hta, dum nta langai wan hkru ai hta, nta masha maroi sanit wan hkru lawm nna, asak si tsun mat ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Dum nta wan hkru wa ai npawt gaw, nta npu htap kaw shachyi da ai wan shadaw kaw na hkru hpang wa ai rai nna, npu htap kaw mari mahkawng da ai jaksau ni kaw hkru kap wa ai majaw, wan hkru n-gun kaba wa ai re hpe chye lu ai. Wan hkru lawm ai gaw asak 70 ni n-gan hka de, kashu ni kaba de asak 11 ning kaw na, kaji de asak 2 ning re ai marai kru hkru si lawm mat ai re hte, dai dum nta gaw makau gup yin nta htingbu hte san gang ai lam nga ai re. Wan hkru mat ai gaw nta masha ni si lawm mat ai hta, gumhpraw chyat sen 20, 125 sangke langai hte dum nta kata na manu dan sutgan arung arai ni yawng mung hkru lawm mat ai re. N-gan mare hta htinggaw 1000 jan masha marai 7000 jan shanu nga ai re hte, mare masha ni law malawng gaw kanbau magam bungli hte yi sun hkauna galaw nna shanu nga ai re lam chye lu ai. Namti Nyawng Tau Hpyen Yen mung masha ni karum ningtum dingyang n lu ai majaw, Hpyen Yen mung masha ni lusha hte si mawan ra kadawn nga ai lam Hpyen Yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Hpyen Yen dabang kata lai wa sai ten hta gaw, n-gu, jum, sau, shakau hte kaga n-gun rawng ai lusha, si mawan ni hpe dingyang karum jaw nga ai re. Ya ten hta gaw, shawoi na zawn lusha hte kaga karum jaw ai lam n lu galaw nga ai. Si mawan hte lusha yak hkak nga ai hpe, Namti Nyawng Tau Hpyen Yen dabang likham, Sara Jai Wa Awng Lat tsun ai. Hpyen Yen mung masha ni nkau ni gaw, dinghku kata loi ra ai lam hpe sha pyi kaba lu na matu mare buga de wa nna, bum yi mam hte si maw si mai loi li hkai sha ai lam galaw nga ai rai tim, mam ni hkraw hkyeng si mat ai hte, si maw si mai ni mung yu sha jahten kau ya ai majaw, myit mada shara n nga masai re lam, shara matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai Namti Nyawng Tau Hpyen Yen mung masha ni gaw, lai wa sai 2015 ning hta, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA gasat gala byin ai majaw, Kasung mare hte Sum Mai mare kaw nna hpyen koi yen wa ai rai nna, ya ten dabang kata hpyen yen htinggaw 130 jan nga ai lam, si sa amun tang madun da ai. Kamai Byuha Kawng kaw dung ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Palik Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpung ni kawn December praw 2 ya jahpawt, hkying 9 aten kawn, Hkawmsa mung masha ni hpe azing ayang sawp yak ai lam nga ai re. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap, Palik Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpung n-gun 30 hpung ni gaw, Kamai myu kata na lam mazup hte lahta tsang jawng, Si Rung Kawng hte Gat Kawng mayan hkan shamu shamawt nga kaying hkawm nna, lai wa lai sa, mawdaw sangke ni hpe sawk jep nga ai re hpe chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Hpawng Hpung ni gaw, lai wa sai ten hta mung, shimlum lam ga baw hte mare kata ya na zawn shamu shamawt nna, hkawmsa hkawmwa ni hpe sawk jep ai lam, jahkring hkring galaw nga ai re. Kamai Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpung ni gaw, Kamai hte Lawa mare lam mazup kaw mung, Hpakan de na yu wa lung wa ai mawdaw ni hpe gumhpraw hta ai lam ni mung, lai wa sai 4 ya daram kaw nna matut manoi galaw nga ai re hpe sagawn chye lu ai.